Karrat Kangerluani qaqqarsisuussagaluarpat ajornerpaamillu pisoqassagaluarpat innuttaasut tassaarsuaqarneratigut ulorianartorsiortussat nuutsinneqarunik illui isaterneqassasut paasitinneqaraluarput. Kingorna tunuartinneqartumik. Taakkulu pitsaanerusumik paasissutissinneqartarnissaat kommunalbestyrelsimi ilaasortap ujartorpaa. Nunaqarfimmi nuuttussaagaluit annertunerusumik uagutsinnut Avannaata Kommuniani ilaasortaaneq ataasiakkaatut annertunerusumik sammitinneqanngillat imaluunniit annertunerusumik malinnaavigitinneqanngillat taamaallaat borgmestereqarfikkunniit taamatut suliami ingerlatsisoqarluni. Juunip naanerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Karrani qaqqarsisoorluni tassaarsuaqartitsissagaluarpat ulorianartorsiorfimmiittunut paasissutissat annikippallaarput. Assersuutigalugu nuuttussat illui isaterneqassasut oqarasuaatikkut paasitinneqaraluarput. Kingorna tunuartinneqartumik. Niaqornarmiup Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasup innuttaasut pitsaanerusumik paasissutissinneqartarnissaat kissaatigaa. Uummannap nunaqarfigisaa Niaqornat 35-nik inuttaqartoq uani inissisimavoq. Karrat Kangerluani qaqqarsisoorluni ajornerpaamik pisoqassagaluarpat illut tamarmik maaniittut tassaarsuarmit eqqugaasussaapput. Taamaattumik nunaqqatigiit tamaasa nuussinnaanerannik neqeroorfigineqarput. Nunaqqataasut 15-it nuukkusukkaluarput. Nuussappatali illui isaterneqassasut sapaatip akunnera kingulleq paasitinneqarput. Tamatuma kingorna nuukkusuttueruppoq. Niaqornarmiu Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasoq illunik isateriniaraluarnermik ilisimasaqarsimanngilaq. Aatsaat tusartunga tuppappunga aammaluunniit Avannaata Kommuniani ataatsimiinnerput ulloq taanna eqqoqqinnaarlugu taamani allagarseriataarama piffissartut ingerlasoq soorunami taanna ilaannginnami aatsaat naammassigatta saqqummiukkakku tassanngaanniit aatsaat oqallinneq imaluunniit suleriapallannerput aallartippoq nunaqarfimmi aqutsisut Niaqornat Qaarsullu. Ataatsimeeqataanut ingerlaganut aallartippugut. Naalakkersuisut siulittaasuat Uummannami nunaqarfiinilu maajip aallartisimalernerani paasissutissiivoq tassaarsuaqarsinnaaneranut naliliinerit nutaat takutikkaat Niaqornani illut tamarmik tassaarsuaqarnerani eqqugaaratarsinnaasut. 2017-imimi pisoqarfiup nalaani tassaarsuaq tallimariaammik arfineq-marloriaammilluunniit sakkortunerulluni takkussinnaasoq nalilerneqarpoq. Nuunnissamillu neqeroortoqareersoq Niaqornani innuttaasut kukkusumik nalunaarfigineqaraluarput illui ingutserneqassasut. Tamannalu pillugu Jørgen Kruusep nunaqqatai nuukkusukkunnaarput. Annilaangaartumik qimannissaa perusussimanngilaat aammalu nammineq pigisatik illut ilaasa nammineq pigisatik taamatut pineqarnerat suli qaatigut artukkersuutiginagu perusussimanngillat taamatut aamma isummertoqarsinnaavoq. Paasissutissiisarnermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat ilanngunnagit pineqartunut anngussuisoqartartoq taassuma oqaatigaa. Paasissutissallu taamaattut pineqartillugit pisortat pitsaanerusumik paasissutissiisarnissaat taassuma kissaatigaa. Nunaqarfimmi nuuttussaagaluit annertunerusumik uagutsinnut Avannaata Kommuniani ilaasortaaneq ataasiakkaatut annertunerusumik sammitinneqanngillat imaluunniit annertunerusumik malinnaavigitinneqanngillat taamaallaallu borgmestereqarfikkunniit taamatut suliami ingerlatsisoqarluni. Isumaqarpunga taama immikkuullaritigisumik pisussaagaluamut imaluunniit pisussamut tamanna siammasinnerusumik tunngaviilimmik sammineqarnerusariaqaraluartoq. Naalakkersuisoqarfinniit aqunneqartumik ingerlatsisoqarani kommuninut akisussaaffimmik tunniussinerunikkut tamanna anguneqarsinnaanerarpaa. Kommunalbestyrelsimiimmi iliuuseqarnerusinnaanerarpoq. Taamaattumik, taamatut kommunimi imaluunniit ataqatigiissaarinertigut pisussaaffiliinerugut uanga isummat iluarinerugaluarpara. Soorlu innuttaasut ilisarisimallugit aammalu qanimut malinnaaqataaffigalugit taanna iluarnerugaluarpoq ungasianni Aqutsinermi imaluunniit oqarasuaataannakkut. Taamatullu kissaateqartoqarneranut tunngatillugu kommunalbestyrelsimi ilaasortanut paasissutissat tamaasa saqqummiunneqartartut Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnermini nullernissamut suliakkiissutaa qanorlu nutsernerup ingerlanneqarnissaanut iliuusissamut oqaluuseriassamik akuersinera aallaavigalugu suliaq ingerlattoq. Aamma borgmestereqarfiup akisussaaffigivaa kommunalbestyrelsip aalajangigai taakkua naammassiniartussaallugit. Taamaattumik pisussaaffimmi malillugu sulivugut. Taamatut neriorsornikuuakka aamma susoqarsimatillugu aamma ilisimatittarpagut. Aamma aningaasarnamik ataatsimiititaliaq malinnaatinneqarpoq. Aamma kingullermik kommunalbestyrelsi ataatsimiimmat juulup apeqqutaa malillugu en timengajak nassuiaavugut qanoq killinnerluta. Taamaattumik paasissutissat kingulliit tamaasa pinikuuaat. Taavalu ulluinnarni makkua Nammineerlutit Oqartussanit oqaloqatigiinnerit inissiiniarnermut sulianut tunngasut taakku allaffissornikkut suliaapput. Aamma nutaartaqarpata aamma kommunalbestyrelsi paasitinneqassasoq. Canadami nunap inoqqaavisa meerartaasa najugaqarfiutigalugu atuarfigisimasaasa eqqaanni meeqqat saarnginik nassaartoqarnera innuttaasut akornanni aalassassimaarutigineqarnera sakkortusiartuinnarpoq. Oqaluffiillu arlallit nassaarnerup kingorna ikuallanneqartut pisumut attuumassuteqarsinnaasut Canadami oqartussat oqaatigaat. Meeqqat 751 saarngi nalunaarsorneqanngitsut maani nunat inoqqaavisa meerartaasa najugaqarfigiutigalugu atuarfigisimasaanni kingullermik nassaarineqarput. Tamatuma siuliatigut British Columbiami aamma meeqqat saarngi 200 sinneqartut nassaarineqarput. Nunap immikkoortuani aamma tassani British Columbiami oqaluffiit ilaat ikuallanneqartoq Canadami tusagassiorfiit arlallit allaaseraat. Oqaluffiit sapaatit akunnerini kingullerni ikuallanneqartut taanna tallimassaraat. Oqaluffiillu ikuallanneqarnerat meeqqat saarnginik nassaartoqarneranut attuumassuteqarsinnaasut Canadami oqartussat oqaatigaat. KNR-ip Canadamit tusagassiisartua Marianne Stenbæk taama oqaluttuarpoq. Ilagiit Katuullit oqaluffiat ikuallanneqarnani tuluit ilagiit oqaluffiat tamatumuuna ikuallanneqarpoq. Naggueqatigiit qullersaat Sandra Loren CBC Newsimut oqarpoq taamaaliortoqarnera iluaqutaanngitsoq nakuuserneq nakuusernermik pilersitseqqiinnartarmat. Marianne Stenbæk ilaatigut taama oqarpoq. Nunap inoqqaavisa meeraasa tuusintingajaat saarngi najugaqarfigiutigalugu atuarfiusimasuni qaammatip kingulliup ingerlanerani nassaarineqarput. Atuarfiit taakku ilagiit Katuullit naalagaaffik peqatigalugu aqutarisimavaat. Nunatsinnut angalasinnaasut aqagu juulip aallaqqaataaniit sapaatip akunneranut tuusintinut amerlineqareersut Københavnimiit nunatsinnut bilitsit Air Greenlandimi nungulertupallapput. Nunatsinnut angalanermik killilersuinerit qasukkarneqassasut arfininngormat nalunaarutigineqarpoq. Coronamut killilersuinerit peqqutigalugit sapaatip akunneranut nunatsinnut tikissinnaasut 810-ugaluarput. Taamaammallu aggustip 12-aata tungaanut nunatsinnut bilitsit nunguttut Air Greenlandimiit sapaatip akunnera kingulleq nalunaarutigaat. Tikissinnaasullu amerlineqartut arfininngormat nalunaarutigineqareersullu Air Greenlandimi bilitsit tuniniarneqartut nalunaaquttap akunneri marluk ingerlaneranni amerlineqarput. Massakkut angalanissamut bilitsit 500 sinnerlugit tunisimavagut, tassanilu juulimi aggustimilu angalanissamut pisiarineqarput. Air Greenlandimi attaveqaqatigiinnermik suliaqartoq Sascha Kleist Zetzen KNR-imut ippassaq taama oqarpoq. Maniitsumi qaqqartuujusumi iliveqarfik inissaarutilermat ilaqqinneqartussanngorpoq. Ilisigaangama takusinnaasarpara ukiup sinneranut, tassa decembarip tungaanut iliveqarfik inissaqarsinnaassasoq, Maniitsumi palasi Paarma Andersen taama oqarpoq. Iliveqarfik siorna sioqqanik ilaneqarsimavoq. Maannali aamma inissakilliulermat ilaneqaqqittussanngorpoq. Maniitsumi iliveqarfiup alleqqinnera 3 millioner koruunit sinnerlugit katillugit akeqartussaavoq. Kvadratmeterimummi qaartitsineq ataaseq 39.000 koruuninik naleqarpoq. Iliveqarfiup ilassutissaa 2800 kvadratmeterisut annertussuseqassaaq. Tassa imaappoq arsaattarfiup pingajorarterutaatut annertussuseqartussaavoq. Taannalu ukiut 13-it ingerlanerani ulikkaariartorsinnaassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Silassamik ilimasaarut aqagumoortoq maanna saqqummiutissavara. Qaanaap nalaani nuialluni imaliliortassaaq piffissallu ilaani nittaassinnaassalluni. Suffarinngikkuni anorsarissaaq piffissallu ilaani kujasikkanngitsimmik natsimaasarsinnaalluni. Kiaganilu issinngikkuni sisamat tungaanut kiassaaq. Upernavimmiit Uummannap tungaanut nuiallunilu siallinngikkuni imaliliortassaaq. Kujasikkanngitsimmik kujasimmilluunniit suffarinngikkuni anorsarilluni. Ataatsip tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani nuianerussaaq kujataatungaanili seqinnersinnaassalluni. Ullup aallartinnerani Qeqertarsuup nalaani siallilaassaaq kujasinnerusumilu putsissalluni. Sisamat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani seqinnilaanngikkuni seqinnissaaq piffissallu ilaani putsersinnaassalluni. Tallimat qulingiluallu akornanni kiassaaq. Tasiilami seqinnissaaq ullup aallartinnerani anorsarilluni ullulli ingerlanerani anorikilliartuaassaaq. Arfinillit aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnissaaq arfinillit aqqaneq-marlullu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumi juunip naanerani Qanoruumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.